Ya, dan di tengah sukacita pada siang hari ini, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita akan kembali dihibur oleh lagu-lagu dan suara-suara merdu dari kakak-kakak band Why Not Band feat. Ayu Sirama. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, di tengah suasana ramah tamah ini juga, bersama kita mau mengapresiasi dan menyaksikan persembahan tari-tarian berturut. Yang pertama, persembahan tarian dari SMGT Jemaat Malimbong. Kemudian setelah itu langsung disambung oleh persembahan tarian keluarga Pongbuku. Dipersilakan. Tabe'. Sattu-sattu. Lelang gereja. Inna to e. 51. 60. 100. Dua, tellu. Mama Teti. Itu tujuh, Mama. Jo. Ya, itu mah. Bilang, iya, 101. Tari-tarian 101. Keluarga Ponggo, dipersilakan. Ya, itu mah. 101 dan dua. Eh? Pira? 110. Bisa mbak kedua, tellu. Ntar mo. Ntar na. India mo. Sita domani ki sama, kayak gitu domani sitagi. Ya. Itu sitallun, kan? Kurang lah. Maka, jama. 101. Buda tau. 110. Bilang gereja pate. Bisa penduan, pentellu, dara. Ya, bilang apa tuh, deh? Lelang komite. Detoi. Tondok, Pak, ya, tondok. 100. Bisa penduan, pentellu. Mangka mo. Mangka mo. Itu mo. 100 siapa? Bisa penduan? Pentellu. 100. Bisa penduan, pentellu. Deh, dulu. Nde te dolo kurangi. Bete. India mo. Komite. 100 komite, deh. Bisa penduan, pentellu. India mo. 101. Pentellu. Ayo. Ya, india mo. Bisa sim sura. Pira? Tatoi. 100. Bisa penduan, pentellu. Sabar dulu ya, orang malelang dulu. Baru Kak Ayu menyanyi. Ya, itu mah. Pira, Pak Pendeta? 100 dalam ya, pentellu. Dalam, dalam kau. Hei, dia mo. 100, pentellu. Oke, baik. Oke, selamat. Orang ganteng Sangalla. Oke. Oke. Bang Fadil Toraja Express. Oke, baik. Terima kasih. Petan, petan, tempat itu. Jong. Kau pada siapa dulu, Jong? Jong. Ayo, yuk. Dengan gereja. 50 bisa. 50 bisa. 50 bisa. Buda, berapa? Siapa adalah? Ya. Jadi begini, nah, 50 tadi ya begini. Oke. Ya. 50 bisa kita minta begini. Oke. 50 bisa. Berdua. Lima. Ya, kita dulu. Langsung di sini. Ya, ya, ya. 75, ya. 100 bisa. Berdua. Ya, kita dulu. Ya, itu lah. 50 bisa. 50 bisa. Ya, 50 kita dulu. Ya, itu. Oke. Yo, ya, itu lah. Terima kasih. 50 bisa kedua. Kedua. Ya, itu lah. 50 dah 2 tahun. Ayo, jadi pemirsa. Ya. 50. Dengan teki. 60. Tengok. Sama-sama grup. Ini nanti, nah. 50, Pak. 60 bisa. Dua pental. Ya, itu apa? Itu apa ini? 60. 60 bisa, kita. Dua pental, tidak ada. Kurang ini apa? Ya, 50, nanti apa ya? Ada apa ya? Ya, ini mah. 50 bisa. 60. 60. Udah tahu. Iya, tahu. Hah? Itu, ite. Ada telu. 75, itu tahu, itu penghuni. Tengok. Telu. Ya, 65. 75. 100 ite. Petang. lako la kita tondok. Tamaroko te sau to ampa' ta ale di tawata. Danggi na manggi ki la di Bambang. Na Josani Ren. Dengke mani turun parallu lelang baituo, denni inde jong kandang da'dua. Misa' lau lako tondok, na misa' lau lako gereja. Utole pa dengke mani parallu lelang baituo. Lo mamo ko mintira inde rokko kandang. Plat DP 1179 menutup jalan di sebelah. Minta tolong kepada sopirnya supaya dipindahkan. Kijang Krista. Baik, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikianlah rangkaian acara resepsi pernikahan Windira Lawangan Tatung, Magister Sosiologi Agama, dan Briptu Fengki Hartono, Sarjana Ekonomi. Saya selaku pembawa acara mohon maaf bila ada tutur kata yang berkenan di hati. Dan akhir kata, saya mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua mempelai dan segenap keluarga. Sampai bertemu di lain kesempatan. Tuhan memberkati.